Alhamdulillah di sore hari terjual satu unit mobil Toyota Fortuner spek cumi 2018. Ini kita masih proses pengiriman. Pak, mau kirim kemana Pak? Ya, hati-hati di jalan Pak ya. Selamat sampai tujuan. Tak doakan yang beli mobil ini usahanya tambah lancar dan mobil membawa berkah dan barokah. Lupa nama tapi masih ingat rasa.